Muhammad yang dirangkum dalam Al-Quran. Setiap jalmi ang terbaik kuntum khaira ummah, pasti jalmi tersebut melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar. Faqala ta'ala kuntum khaira ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Naon artinya? Al makna wallahu bimuradi kuntum. Kita semua ini adalah khaira ummah, sebaik-baiknya umat atau umat yang terbaik. Umat yang terbaik itu cirinya adalah ta'muruna bil ma'ruf, selalu menyeru memerintahkan kebaikan, wa tanhauna 'anil munkar, dan mencegah terhadap segala bentuk kemunkaran. Jelas Pak? Jelas Bu? Kita kembali ke manaqib. Di dalam tesisnya seorang sejarawan dari Timur Tengah, yaitu Dr. As-Sayyid As-Syekh Ali, merangkum daripada kisah hidup masa dewasa Syekh Abdul Qadir Jailani. Hari tadi ditulis di manaqib tersebut tahun 560-an. Karena Syekh Abdul Qadir eta lahir di tahun 400 sekian Hijriah. Masa dewasa itu berarti 500 sekian Hijriah. Syekh Abdul Qadir Pak Bu menjalankan amar ma'ruf nahi munkar. Ditulis dalam kitab tersebut apa katanya? Tatkala berdiri yang namanya daulah atau pemerintahan Zangkiyah lain Indonesia hari ini. Zangkiyah di kota Baghdad dipimpin oleh seorang khalifah sekelas gubernur atau presiden. Hari tadi ayah si gubernur presiden aya ngangkat si hakim. Hakim nate teradil tatkala menghakimi atau menyidang sebuah perkara, ia hakim ngabenarkan anu nyogok, lain ngabenarkan anu bener nyalahkan anu salah. Pokoknya sahabat ini nyogok kai eta anu dimenangkan daripada kasusna. Tidinya teh Kanjeng Syekh masih aya tahun 560-an. Namun tak Kanjeng Syekh ketika melihat daripada pemerintahan yang tidak adil ini diam saja, hanya dengan ngewirid tarekat qadiriyah, hanya la ilaha illallah doang. Tidak saudara, Syekh Abdul Qadir turun menghadap ke khalifah tersebut. Syekh khalifah ditunjuk oleh Kanjeng Syekh, wahai khalifah, ketahuilah olehmu, anak buahmu, hakim yang ada daripada Zangkiyah melakukan daripada kedzaliman. Dia memutuskan perkara tidak sesuai dengan fakta. Dia benarkan yang menyuap dia salahkan yang benar. Rasulullah Syekh Abdul Qadir berani ngomong protes kepada seorang presiden. Maka ulah salahkan upami ayah di dia ormas front persaudaraan Islam, anu kampung rumah front pembela Islam. Eta teh hakikatna sami kan abdi geus semulus. Ngejalankan manaqib, emang kami jarang hadir di majelis manaqib, tapi insya Allah perjalanan perjuangan kami tidak luput daripada perjuangan Syekh Abdul Qadir Jailani, saudara. Takbir. Kenapa jauh Nabi jauh jatuhnya? Kunaon Syekh Abdul Qadir kuat lantang di hadapan presiden. Hari tadi presiden nembebeng sholat Jumat, tanang tuh. Hei presiden, Syekh Abdul Qadir Jailani. Catat baik-baik. Itu ada hakim di wilayah sana tidak jujur. Dia menerima sogokan, dia menerima suapan. Apakah engkau siap menerima daripada adab dari Allah nanti di akhirat? Kasihan dia presiden. Langsung dipanggil itu hakim, dipecat oleh presiden. Subhanallah, berarti perjuangan Kanjeng Syekh mulia atau tidak? Mulia. Mulia atau tidak? Syekh Abdul Qadir amar ma'ruf nahi munkar atau tidak? Amar ma'ruf nahi munkar. Mustahil Kanjeng Syekh menjadi kuntum khaira ummah, menjadi umat yang terbaik lamun kita menjalankan amar ma'ruf nahi munkar. Jelas? Jelas. Makanya FPI itu presiden salah langsung didemo. Hei presiden, kenapa kau naikkan harga pertalite di saat minyak dunia turun? Kan kalkulasi pedagang ya, contoh saya bulbet, upami harga turun piraku naik, kunang itu turun. Betul. Tatkala ada 6 pemuda di republik ini, seorang santri dibantai sama polisi, ditembaki, dikuliti, dicoplok kukunya. Di majelis hakim dibebasin itu polisi yang nembak.
Ya Allah, tatkala ada polisi dibunuh oleh polisi, lapor sama polisi, ditindaklanjuti sama polisi, yang mati duluan CCTV. Benar-benar. Benar-benar. 6 orang meninggal dalam keadaan syahid, tidak punya salah apa-apa. 6 orang ini bukan pengedar narkoba, 6 orang ini bukan koruptor, 6 orang ini bukan penzina, 6 orang ini adalah muridnya daripada salah satunya si Abdul Qadir Jailani, saudara. Dibantai di negara yang katanya ketuhanan yang Maha Esa. Yang ngebunuhnya jangankan di penjara, dipanggil saja enggak, saudara. Tapi tatkala Allah bukakan jalan selama 2020 sampai 2022, hampir 2 tahun, ayah polisi nembak polisi karesten saduana. Hakan Gusti Haji. Allah teh hees, ngomong hees ngantuk dia Allah. Pasti Allah jawab mubahalana. Tolong orang Banten, manakib jalan, dalail jalan, segala macam hijab wirid lengkap pokoknya kan. Allah bukakan, ingat wahai pemerintah, ittaqullah, makanya pula ke wanita ya. Kulantaran di manakib sok ngilu, diartikan kulanya. Ternyata si Abdul Qadir ngajalankan. Entah karena pemerintah doang kan yang saya hari tadi tahun 560 loba penceramah, loba kiai-kiai anu ngajual daripada agama, anu ngajual Quran, anu ngajual hadis, anu ngaji nak utamakan berkat di jamaahna. Dijawab bukan bisa Abdul Qadir, dipanggil enak kiai kabeh. Ari sia kumaha rek usul na ka Allah. Ya Allah, makan ayeuna lo aya kiai-kiai. Alasan aku udah ngelawan pemerintah, cuma pemerintah geus baik sih. Pemerintah nak kerdolim diomongin baik-baik, munafik sih ya. Pemerintah salah bejakan salah, pemerintah bener bejakan bener. Anu pas, kulilah hak walau kana murrod. Betul, betul. Bahkan dawuh Nabi dalam hadis yang sahih, afdalul jihad kalimatu hak amama sultanin jair. Luwih utama-utamanya jihad deh nyaeta anu wani nyampaikan kebenaran di hadapan presiden anu dolim, saudara. Kira-kira jelas? Jelas. Iya sakabe diamalkan ku Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Apakah orang dia siap orang lanjutkan perjuangan Syekh Abdul Qadir Jailani? Siap. Siap amar ma'ruf nahi munkar. Siap. Takbir. Gampang. Ada untuk diskotik ngabisi berat. Bapak-bapak amar ma'ruf nahi munkar ka keluargana. Upami aya istrina sareng aya anak awewena keluar rumah, buka jilbab alias buka aurat, care ulah cicing bae eta nahi munkar ngaranna. Jelas. Aya pamudana mabok-mabokan, care Pak anak bapana. Kajen teh bapana sok ngilu rutin manakib unggal poe, unggal minggu, unggal bulan, tapi karena anak teu wani nahi munkar, tetep asup neraka jeung anak. Betul. Dijeburkeun ku anak ka neraka. Kanjeng Syekh Abdul Qadir pohon ke bapak, seperti bapak terhirup di dunia pohon ke anaknya. Ulatku aing mah geus jadi murid Abdul Qadir karena anak terus diajak ngaji. Koma malam minggu dikepal eta anak. Hari embe teh balik di teangan anak mah didodongkeun bae. Siap amar ma'ruf nahi munkar. Siap. Ibu-ibuna kitu deh ibu. Lamun tos gaduh anak perawan siga dieu tos baraleg dieu. Awasnya ulah sampai buka aurat, ulah sampai bobogohan, eta teh haram. Jadi Quran nanti wala taqrabu zina, ulah sampai ngadeketan kana zina. Oh ge zina nama, ngadekeun teh tekenging. Zina teh zina mata, zina tangan, sampai zina akbar. Zaman ayeuna seueur para anggota manakib yang membiarkan anak istrinya telanjang ketika keluar rumah, saudara. Apakah Syekh Abdul Qadir mengajarkan seperti itu? Tidak, saudara. Betul. Betul. Amal gimana ki? Insya Allah keberkahan akan berada di dalam sisi kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal. Amar ma'ruf terkedah diajaran, guys. Yakin gak? Kadang-kadang sok nih kan amar ma'ruf. Bapak wit di mana bae na bae, teh wit karo kelompok. Udah kopi ditaroskeun pang pertama nah. Ieu kadang-kadang naik kopi dah. Tanyakeun heula, tos sarolat ca. Eta amar ma'ruf. Ieu teh tas dohor lewat. Salat can Bu. Cek ibuna encan geura salat. Ieu mah teh arek geus salat, encan salat pokona kopi anu mah. Tah nurut sia kana salat doraka sia, sia nu doraka. Betul. Betul.
utamakan heula kewajiban ka Allah. Istri nurut sote ka salaki salagi salakina nurut ka Allah. Ari piwareng maling hayam aku salakina ulah diturut, Bu. Betul. Betul. Siap amar ma'ruf. Siap amar ma'ruf. Makanan ini Bu nusok pakai putih-putih gitu. Front pesan Islam. Eta ngajarankeun amar ma'ruf nahi munkar. Demo ka Jakarta amar ma'ruf nahi munkar. Tah yang dibayar. Kabeh ge kadang teh ongkos nate ngajual kotok, ngajual naon bae. Demi untuk menjalankan amar ma'ruf nahi munkar. Berarti bagus atau teu? Mulia atau teu? Makanya ngajina langsung diamalkan di front persaudaraan Islam mah. Mudah-mudahan kahana kapayun kenana dia urang sadaya di aku murid ku Kanjeng Abdul Qadir Jailani bari urang nerapkeun heulana kajen teh sang kana organisasi minimal ka keluarga heula. Awas eta bapak tanggung jawab bapak istri sareng anak-anak bapak teh sampai ka incu-incu bapak teh. Kanjeng Nabi nyarioskeun kumaha dawuh Kanjeng Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sadaya nasi akabeir diibaratkan keur angon di dunia. Ari jalmi keur angon kena pasti ditanyakeun anu gadukna nyaeta Allah. Sia boga istri boga anak-anak sia sabaraha keur waktu hidup dalam dunia 10. Eta 10 teh dididik teu? Dididikna ka mana? PAUD sampai S2, S3, S3, S-cendol. Eta anak-anak sia kenal teh jeung aing cek Allah. Dikenalkeun teu ngaran aing cek Allah. Dikenalkan karena kekasih aing nyaeta Rasulullah. Kenal teh sareng aulia-aulia Allah, terutama Syekh Abdul Qadir. Henteu ya Allah, aing doang nu kenal. Ari anak-anak mun teu aya nu kenal. Eta masih kena neraka ya Allah. Kajen teh anak ibu lulusan S1, S2, S3, S3, S-cendol sampai S-doger. Ari teu bisaan wudu, teu bisaan salat, teu nyaho kana syaratna wudu, arkan salat. Eta kajentin pangkatna profesor. Eta teh pengkor kana agamana. Bodoh kana urusan agamana, saudara. Betul. Berat ka urang mah. Karena abdi tadi nyarioskeun di sekolahan, abdi pengalaman, abdi lulus 2004. Abdi S3 dia. Makanya wani ngomong budak sekolah pengalaman abdina. S3 arek teruskeun, abdi sieun bisa jadi S2 ya. Makanya eureun pesantren. Tah ya eta guru-guru agama nerangkan bagaimana Allah, sifat wajibna Allah, sifat mustahilna Allah, sifat jaidna Allah, sifat wajib Nabi, sifat apa mustahil Nabi, sifat jaidna taya. Ngalaman abdi 12 tahun sekolah. Eta pelajaran agama teh saminggu cuma 2 jam. Ditambah guru agama nyari buntu. Masuk. Akhirnya digulang-gulang ekonomi, IPA, IPS, biologi, kimia, semua gak makin tetek bengek. Ya pelajaran agama makna LKS teh jelas kitabna ge. Coba lawan pesantren, arek belajar tauhid di Kanu Duroni, jelas. Aqidatul awam, fikihna minimal Safinatun Najah, Fathul Qorib sampai ke Fathul Mu'in. Nahwu sarafna Amil Jumriyah Imriti Alfiyah terus pantek balago samsiah kan itu benar. Pan tafsirna arek tafsir Syekh Nawawi ayat, tafsir Jalalain ayat, tafsir Ibnu Katsir ayat, tafsir Imam Qurtubi ayat, tafsir Imam Fakhrul Razi ayat. Jadi kesembarangan ngartikeun Quran. Coba nusan anak dia bisa Ustaz ngartikeun Quran. Kok enggak pakai terjemah. Pas ngartikeun cenah ge wa'bud rabbaka hatta yaqyakal yakin. Dan ibadahlah engkau kepada Tuhan engkau sehingga engkau yakin. Ari tos yakin mah teu ibadah ge teh naon. Apalong. Kunaon kulantaran ngamaknaan Quran diterjemah. Lain tina tafsir anu bermodalkan nahwu sorof balaghah. Akhirnya loba sekarang hakekok. Pokoknya mah sholat cukup ingat baik. Nah sholat kali dikri. Lu penting mah dikir bener loba. Ya Allah. Kok dikir nangis sebenar. Hak nanti dijabarkan. Ya Allah maka hati-hati. Coba kalau di pesantren kan. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Artinya ibadahlah engkau kepada Tuhanmu sehingga datang kepadamu kematian. Sholatnya sampai mati. Al yakin teh dina tafsirna ay al maut. Lamun dimakna yakin deui, atuh orang Arab ngomong yakin. Orang Sunda karena yakin, orang Jawa yakinnya yakin. Nanti ngeca Mandarin Inggris Jepang matanya ngoing.
Coba lo kemana? Wa'bud dan ibadahlah engkau kepada Tuhanmu sehingga engkau mati. Oh, kahati hari kiamat sholat kita sampai mati. Kajen ten setruk, ari masih sadar ma'akala wajib sholat. Betul. Betul. Kamu ya mah masih cager. Kopi 2 gelas, rokok 2 bungkus, gorengan dihantam ami diembat, sangu komoh. Aja ngantuk. Allah kayaknya hok lamun aing ngantuk kayak bela salat nah. Kan polong nu kitu teh. Udang sareng aku jadi wali. Ya Allah, daya wali yang meninggalkan salat. Daya Pak Nur. Kajen teh bisa hibur di luhur langit. Bisa jalan di luhur can. Lamun eta jelema ngaku walina ninggalkeun kana syariat Nabi Muhammad, kana diperintahkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad, eta lain waliullah tapi wali setan. Jelas? Paham? Ulah katipu. Ulah sampai ulah karena ya lamun orang lanjutkeun tina manaqib teh engke levelna kana thariqah. Thariqah Qadiriyah, Naqsabandiyah, seueur di wilayah masih abdi pernah 2013 ngiring ayat Tijaniyah. Tijaniyah pokoknya nu muktabarah alhamdulillah di Banten seueur tapi anu masyhur teh Qadiriyah sareng Naqsabandiyah. Betul? Betul. Maka nu hade beresan heula syariatna. Naon si eta syariat? Mohon maaf lamun urang di ditu diserang di terumbu ditu. Ngomongkeun syariat teh hampir disarwakeun sareng ikhtiar. Eta cenah ari ibu mah Ustaz, pahamna syariat-syariat eta lamun urang gaduh penyakit atau anak gering disyariatan. Eta lain syariat ikhtiar. Syariat eta buka aturan Allah. Asyari anu ngandakna nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat eta anu masuk kana rukun Islam anu 5. Syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Eta teh bagian daripada syariat. Mana bagian dari akidah? Iman ke Allah, iman ke Rasul, iman ke kitab, iman ke malaikat, iman ke yaumil kiamat, iman qada-qadar. Ieu teh akidah. Mana akhlak atau ihsan? Urang ibadah teh geus yakin urang mah moal bisa ningali ka Allah, tapi yakinkeun dina hate Allah selalu ningali ka urang. Ulah sampai nembe dikir ka 165 Allahu la ilaha illallah. Aing karuan ningali Allah. Geus hoak eta. Dipastikan hoak eta. Karena teu aya mata di alam dunia ini setelah Nabi Muhammad yang bisa melihat Allah. Tidak ada. Ada juga nanti di surga. Di alam dunia mata aya. Bisi bapak ibu manggihan aya jelema sorbana gede sagede ban Vespa. Sorbana 10 meter. Jubahna lapis tilu ngomongkeun aing tos panggih jeung Allah. Eta hoak, eta wali setan marana. Daya. Nabi Muhammad ke waktu Islam makanya buka kitab Syekh Nawawi, kitab Nurul Dolam, ulah kitab gede-gede masalah kitab. Eta syarat daripada Aqidatul Awam. Karya Syekh Ahmad Marzuki anu disarahi ku Syekh Nawawi, kitabna ngaranna Nurul Dolam. Wala ainun ra'at fid dunya illa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Isra wal Mi'raj. Setelah itu tidak. Makanya kanjeng saya kembali ke manaqib ini tak kalah ke thariqah, ke khalwat di dalam daripada kamarnya ada suara tanpa rupa atau hati. Wahai Abdul Qadir, cukup engkau ibadah segitu aja. Apakah saya Abdul Qadir dulu? Dibawa nunggu sendalna. Setan doang siapa? Gitu. Hari orang, saya suara, cenah cek suara Allah boleh netak nyawara. Ayo mun geus cenah ulah salat. Ngomong kaja mana? Alhamdulillah para jamaah. Ya abdi, geus ngadang suara Allah, kalamullah bahwa abdi mau khusus abdi cenah. Ari jamaah can kuat teh. Abdi mah tos teu wajib salat. Geus, urang ada guruna ka cenah. Betul. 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 Contoh Kanjeng Abdul Qadir Jani ketika suruh berhenti menjalankan syariat. Syekh Abdul Qadir langsung sadar bahwa ia teh adalah perbuatan setan iblis yang terkutuk. Hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka anu salanjutna anu katilu tadi tos dua anu riwayatkan kejujuran yang diajarkan Syekh Abdul Qadir ketika masih kecil, ketika di umur 10 tahun ke bawah. Syekh Abdul Qadir sudah bisa jujur, bahkan sampai kerampok pun jujur.
iya nu kudu diterapkeun ku urang sadayana ajarkeun ka anak incu urang supaya anak incu urang bisa menjalani kehidupan dia dengan penuh kejujuran insya Allah. Yang kedua, hikmah daripada manaqib Sahibul Qaul ini menjalankan daripada amar ma'ruf nahi munkar. Dirayatkan di dalam kitabnya Dr. Ali As-Sayyid Ali, di situ di tahun 560-an Syekh Abdul Qadir pernah dengan lantang menyuarakan kebenaran di depan seorang presiden, yaitu Daulah Kanziah pada waktu itu untuk memecat daripada menerima suapan. Karena Syekh Abdul Qadir yakin hadis datuknya yaitu yang sahih Abdul Jihad kalimatul haq amal sultan jair. Yang perlu kita amalkan di sini adalah seorang bapak, adalah seorang pemimpin, seorang presiden di rumah tangganya. Ketika ada anak istrinya yang meninggalkan sholat, segera untuk mendirikan sholat. Perintahkan mereka untuk sholat, perintahkan mereka untuk ngaji. Dan ketika anak istri bapak menjalankan kehidupan tidak sesuai dengan ajaran Nabi Muhammad, nyimpang di ajaran Nabi Muhammad, maka bapak kewajiban nahi munkar. Nahi munkar. Bu, nak, jangan begitu. Keluar dari rumah, kita harus menutup aurat, apalagi perempuan. Makanya kudu belajar ngaji. Los di sekolah ditanya, guru-guru, ari aurat teh naon? Moal jawab, moal bisa jawab. Ari aurat lelaki teh batasnya sampai mana? Moal bisa jawab. Aurat awewe sampai mana? Moal bisa jawab. Eta teh nu ngajarkeun di pondok pesantren loba-lobana. Lamun urang tos terang bahwa aurat teh hukumna kudu ditutupi. Ieu teh lain perintah manusia, Bu, perintah Allah langsung. Ibu-ibu diperintah dilarang make kerudung jilbab teh lain nabi, langsung Allah nu merintah. Ulah sampai urang ngitungna dosa leutik, kadang-kadang loba awewe anu tos balik, anu tos jadi ibu-ibu ngitungna teu make tiung teh dosa leutik, tolongo. Dosa besar, kenapa? Karena melanggar Al-Quran, saudara. Eta teh perintah Al-Quran, tinggal di surat Al-Ahzab, faqala ta'ala, ya ayyuhan nabi kul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina min jalabibihinna. Wahai Nabi, ucapkan kepada istri-istrimu, kepada anak-anak perempuanmu, kepada seluruh daripada perempuan yang sudah beriman. Untuk apa diperintahnya? Yudnina min jalabibina, ngangge jilbab. Jalabib eta jamak tidak apa jilbab. Kadang-kadang ada saletik abdi mau ustad, salaki abdina pengusaha, sanes ustad, sanes ke abdina ge kakungkuna sakola, lain mah santen. Jadi abdi mah lamun ngangge tiung teh isi. Pajar nameureun eta tiung kangge santri doang. Siap ngaku Islam, ngaku iman ka Nabi Muhammad, ngaku pokok ka Kanjeng Abdul Qadir Jailani, ngaku awewe make tiung. Lamun keluar di lompok. Karena eta aurat. Perempuan satu helai saja rambutnya kelihatan, itu sholatnya gantung diterima ku Allah. Jelas? Paham? Eta jadi bapak-bapak deh, untung anu lalaki jadi bapak-bapak. Eta ngarasa salah kira kudu ngagaduhan rasa tagoyur, goyuran sadida. Ngagaduhan rasa cemburu an gede. Upami aya istri, nah sareng anak-anak awewe, nah keluar kita make tiung. Kudu cemburu. Siapa istri aing ditinggali ku batur eta. Aing cemburu. Lamun bapak teu ada rasa cemburu dicap ku Nabi Dayus. Naon teh Dayus? Dayus eta kelompok anu ngahalalkeun yang diharamkeun ku Allah, terutamana anak pamajikanna diloskeun maksiat. Sedangkan ayeuna melomba. Gaduh anak perawan di anjangan tinggal minggu senang eta bapak sareng ibuna. Anak aing laku cenah. Ditinggal aya nu ngapelan. Masya Allah. Maka amar ma'ruf nahi munkar ini perlu diterapkan di sekup rumah tangga. Kalau sekup organisasi udah beda lagi. Amar ma'ruf nahi munkar sampai ke kelas pemerintahan. Karena kenapa? Ku abdi diterangkan di dia bisi aya nu nyales FPI eta cenah ge lain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Telok manakiban kubu manakibna cenah langsung diamalkeun TVI. Kanjeng Syekh amar ma'ruf nahi munkar atau FPI ka nahi munkar. Kanjeng Syekh toriko atau FPI nya kelan toriko. Aya Pak Alawiyah, aya Sadiriyah, aya Qadiriyah, aya Naqsabandiyah, bahkan aya Tijaniyah, saudara. Selagi itu toriko muktabaroh diakui ku Kanjeng Nabi, maka kene diamalkeun.
Nah ulang di Banten Qadiriyah sareng Naksabandia la ilaha illallah sebagai dzikir nafi isbat 165 isbatna Allahu nasaribu akur Allahu isuk nama maksiat la ilaha illallah salat awas kudu imbang antara salat dan zikir. Kira-kira jelas? Paham? Ngartos? Maka itulah yang bisa saya sampaikan. Yuk, Orang akhiri sebelum ditutup doa oleh para sepuh. Majlis ini penyampaian dari saya ditutup dengan membacakan suratul Fatihah. Dengan Fatihah ini yang biasa kita sebut dengan Ummul Quran. Dengan Ummul Kitab suratul Fatihah. Sab'un masani 7 ayat yang wajib dibulak-balik dalam 1 kali 24 jam 17 kali. Dalam sholat Dhuhr 4 kali, Asar 4 kali, Maghrib 3 kali, Isya 4 kali, Subuh 2 kali. Fatihah wajib di dalamnya. Dan di setiap pertemuan apalagi majlis ilmu biasakan tutup dengan membaca suratul Fatihah. Yang mudah-mudahan dengan kita semua di sini membaca suratul Fatihah, kita minta kepada Allah dengan kehebatan sir nurnya suratul Fatihah yang diturunkan kepada kekasihnya yaitu Nabi Muhammad SAW dengan sahibul karomah yaitu Syekh Abdul Qadir Jailani. Kita minta daripada barokah karomahnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala sesuatu yang telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita semua diberikan kekuatan untuk semangat istiqomah menjalankan apa-apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sesungguhnya kita ini adalah manusia yang tidak punya daya dan upaya, maka perbanyaklah kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dan dengan suratul Fatihah ini kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, doakan sahibul bait yang dalam kesempatan tahun ini mengadakan hall daripada sahibul hall Sultan Aulia, yang mudah-mudahan beliau juga saudara senantiasa diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan akhirnya semua yang hadir di sini yang sudah punya rumah tangga, mudah-mudahan pulang dari sini dengan berkatnya surat Fatihah, berkatnya sahibul hall, rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah, mendapatkan keturunan soleh dan soleha. Yang belum punya rumah tangga, mudah-mudahan Allah segera kirimkan jodoh yang soleh dan soleha. Yang sedang diuji dengan penyakit, mudah-mudahan segera Allah angkat penyakitnya. Yang sedang diuji dengan urusan dunia, urusan utang piutang, pulang dari sini Allah kasih kelunasan dalam utangnya. Yang sedang diuji dengan segala urusan akhirat, malas dalam urusan sholat, malas dalam urusan ibadah, pulang dari sini dengan karomahnya Syekh Abdul Qadir Jailani dan keberkahan mukjizat suratul Fatihah, kita kembali semangat untuk meningkatkan ketakwaan kepada Allah. Dan akhirnya dengan suratul Fatihah ini kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya nanti karena mati itu pasti tatkala malaikat Israfil menjemput kita semua, mudah-mudahan sakaratul maut kita dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita meninggalkan alam dunia ini dalam keadaan tetap iman dan Islam secara husnul khotimah bil qabul bijahi tohat rasul wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Borong doa. Yuk, orang angkat tangan sadayana setelah Fatihah sudah minta kepada Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bi sirril Fatihah wa bi nuril Fatihah wa bi haibatil Fatihah wa bi haqqi man unzilat alaihi suratul Fatihah habibika wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nas'aluka ya Allah أن تغفر ذنوبنا وتستر عيوبنا وتؤمن روعاتنا وتقضي ديوننا وتيسر أمورنا وتحفظنا وتنصرنا وتدمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وتحصل مرادنا ومراد هذه الجماعة
خصوصا صاحب البيت. اللهم بحق سلطان الأولياء سيد الشيخ إمام الثقلين كتب الغوث كتب الرباني والغوث الصمداني والمحبوب الرحماني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني أغثنا يا الله أغثنا يا الله أغثنا يا مغيث يا مغيث يا مغيث أغثنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا طفلا إلا ربيته ولا طالب علم وخير إلا أعنته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا إله العالمين ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا كريم نسألك أن تحيينا وتميتنا على قول لا إله إلا الله مخلصين ووالدينا وأهلنا وجميع المسلمين. اللهم ثبتنا على دين الإسلام والإيمان وثبتنا بالتوحيد وثبتنا بالمعرفة. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطنا محبتك ومعرفتك فنسألك العزة والكرامة والاستقامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا واجعل هذه الجماعة بجاه النبي المصطفى وبحق وكرامة سلطان الأولياء سيد سعد القادر الجيلاني من العلماء العاملين واجعلنا وإياهم من الأئمة المتقين واجعلنا وإياهم من الأولياء العارفين واجعلنا وإياهم من الأغنياء الشاكرين واجعلنا وإياهم من المجاهدين في سبيل رب العالمين واجعلنا وإياهم من عبادك الصالحين واجعلنا وإياهم من السعداء المقبولين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان ولك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا قبل بالقبول دعاءنا ربنا قبل بالقبول دعاءنا ربنا قبل بالقبول دعاءنا. وصل اللهم بجمالك وجلال سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له الظاهر والأرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على الهادي رسول الله صلاة مع سلام الله بمحيي الدين من البلوى الله عباد الله إلهنا يا رب علي أجل الله نوعنا لله على الهادي رسول الله صلاة الله سلام الله بعبد القادر الوصلى إلى المرضات
ibadallah Izuna li ajalillah Sa'alnakum sa'al walizul farajal wa fi amri fashuddu azmakum billah alal hadi rasulillah salatu ma salamillah bi abadil qadiril uslah ilal mardati ya Allah. Amin amin amin. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi qad ghafilna wa kulluna tama'un fi afwin wa fi karamin wa fi وجات مع سيد البشر ندعوك ربي من الأعماق لو كان بيننا الحبيب لدنا القسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب بقربه النفس تطيب وتدعو الله فيجيب أنور طه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Majelis Taklim Kuntum Karamah ingin mengucapkan terima kasih kepada seluruh jamaah, kepada seluruh guru-guru, kepada seluruh tim sukses yang telah sukses melaksanakan tugasnya. Terima kasih. Semoga di acara